obicharon utla kamiwo tongthai nok tangeri laikha bukhukjuk Bishalakshmi Debrumano kai tor bonono hamjakna uino khairok ma tongke kai nok tang rimani loglogino belai chugyani bagai bono kisa sobarkha rang puisa bo tongke kai tor bonono Kudukma salromai bini tongthai nok koroi ongoi bialo tongmani Tripura mothani khasuksa MDC Ronald Debruma thangai bini nokno chubachu khlaikya bini logi obisharoni tei joto adong village committee ni chairman tei vice chairman tei lefunga adi block ni joto adong ro Fungni simina oleh funga amsaini amo 5 number ward ebisiron ADC village tai udla kami honjagamna oro sini Tripura mothani local ni joto adang rok te bujang nagar wakhi nagar ni committee lefunga block committee ni sini sikla adang te village ADC village ni chairman vice chairman te joto member tai buri motha eba buri bodol eba buma bodol hanjagamna joto no borok yak ba yak hoi sini takuk bisolo aku bukuk bisolo ki bini no borok ke uddog nagin tanglakya tai bini serai ba mangni tong serai buskang salo mongnei porinani lekapora khainai sing jasak sahaja khamansak buskang salo khainai tai bi bo 3-4 bosor kahing ka bini nok umdike kri tongna tongthai kring tongmani ingka mono sini obicharon je local leader nang bele hambai maruo borok ni saktar mungbai ini paisa nai tok nok tongna bagi tangir na khabo kubangma borok tabuk phano kubangma nok hamia tongko kubangma chugya borok tongo borok ni bagai tamuk khanyawan chugi jong je sak hemansa kang je local ni leader ni sahajya bai ani nijeni ব্যক্তিগত niyoko bai tei sini central ni Tripura mothani bubagra ni tidungmai jesak point khaimansak sing khaini